Hallelujah. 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 Awukhona izandla siqhwabele uYehova egameni likaJesu. Aqhubele phezulu leso sandla. Hallelujah. Samukela umkhonzi kaThixo sekhona nomama sebefikile siqhwaba izandla kakhulu. Amen bazalwane. Mandibulise nje then ndi-hand over kutata egameni likaYesu. Amen. Siyabulisa sisalungisa ne-TV. Ndenzela uba utata athathe i-TV seyi-right. Amen. Ndibulise unozala ekhona phakathi kwethu simqhwabele izandla egameni likaYesu. Haleluya bazalwane. Ndingu-Akhona igama lam, ndingu-Akhona. Abanye le ndihlala khona bathi da Akho. Amen. Ndingumeyifane ndisindisiwe ndiyamthanda kakhulu uYesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Kumnandi balapha bazalwane. Mna akho nto endivuyisa njengoba setenteni. Ndiyathanda uba setenteni. Amen. Hallelujah. Noba ngathiwa kukhona umuntu onga mayicawe yethu nje inganika le mali ndiyifumanayo ndingayiyeka lo msebenzi ndiwenzayo ndenze lo. Mangathiwa nje icawe ingandinikeza not okuningi nje lokhu ngikutholayo. Amen. Hallelujah. Cela sime ngenyawo ke bazalwane. Sizokwamkela utata wethu. Amen. Nomindlela inohlupho noma inde Nkosi yami noma iya Ndlovukazi, namhlanje ebusuku akho ifane, awukwazi uba athethe phezu kwempilo yakho, impilo yakho ingatshintshi. Noma ingathi awulibonanga namhlanje utshintsho, kodwa utshintsho lona lukhona. Malibonke igama leNkosi. Ngutata esimthanda kakhulu ngoba uthanda uThixo kakhulu. Usizele eNkosini ngoba naye wazalwa eNkosini. Malibonke igama leNkosi. Singonyana bakhe, ungutata wethu. Cela nindamkele, nindincedise namhlanje ebusuku samkele the bishop, our father, the founder of our church, the CEO of Trumpet of Grace. Come on, Lord, we give you praise. Akekho njengawe Thixo. Zulu lesabekayo. Thank you for this day that you have brought us to this mountain. Ewe Nkosi. You cannot bring us to the mountain for nothing. Yes, Lord. We know that you have placed us in this place for a reason. That your name will be lifted up and be glorified. Njengabakhonzi bakho namhlanje sizothi thetha lokho ofuna ukukuthetha. Usindise, philise, qinise, unyange. Uvule indlela apho ingekho khona. Moreover, thatha udumo ngento yonke ozoyenza kule ndawo, hlangule lo mhlaba waseZola, hlangule umhlaba waseKomani, hlangule umhlaba wase-Eastern Cape and those that are far that are watching us through this telecast. In the mighty name of Jesus Christ, I bind any demonic power, amandla omnyama abophele indawo, ngegama likaJesu waseNazaretha inkosi. Wonke amakethanga, zonke iziqamangelo, zonke indawo ndiyazibopha. Let Zola be free from the bondages of hell, from the bondages of sin, for the bondages of rebellion. Ebandleni wonke ongathandi Thixo, we are here to say Jesus is the Lord of iZola, is the King of Kings even in this area. Uyinkosi yokuphila nakule ndawo. Satan, let the people of God go. Satan, yekela abantwana bakaThixo bahambe bayokhonza uThixo wabo. Siyawunyathela lo mhlaba, siyawuthimba intimbo. We are taking authority over this land from every corner, every principality, wonke uSathane negunya elilawula le ndawo. In the mighty name of Jesus, ndiliwisa ngobuso before the feet of Jesus. Every knee shall bow and every tongue will confess that Jesus is Lord. Even umhlaba lo uyongqina uba uYesu inkosi. The mighty name of Jesus, all the four winds of Izola, all the four winds, the hillsides, the riverside. Kandolomo kotolomo shiandalabako. Palamandolomo shiakatabaya. Kuyavakala ilizwe ezindlini nezindlwana that Jesus has come in the city and everyone is looking for him. Kuyovakala kulezo izendlini nezindlwana uba Jesus has come and everybody in the area, they are looking for him. Ngoba intaba kaJehova iyophakama kunawo wonke amagquma endawo. Baba, indawo yakho le, umhlaba wakho lona, abantu bakho laba khona loboshanda labahayi. Rule, Jehovah. Phakama wongamela umhlaba lona. Phakama wongamela umhlaba waseZola. Phakama wongamela umhlaba waseLesithole. Iidimoni zonke mazosabe ebusweni bakho. Imikhosi yonke bumnyama ndiyayifahlaza. Ndiyayigxotha ingeloselwayo ephethe inkemba. Mayijahe khona la ujona. Mayijahe. Mayilele. Abangena emigodini nasemaxhaphosini. Besanculiswa sisandla sikaNdikhoyo. Nengelosi ephethe inkemba evutha umlilo. And every throne uSathana imele kule ndawo ndiyayiwisa. By divine authority, I lift up my rod as a prophet of an area. Because indini nentloni kaSathana kule ndawo iwa. Ikhapha, ikhapha, ilakhala, kalama, malatha, shevila, kabala, razevina, komanda, sikapaya, pilato, pilata, kiata, ripa, sanda, paya. Iintshona sezintabeni zale ndawo ndiyayiwisa. Phakama, ntshona kaSomandla. Let the throne of God be lifted and every knee bow. Every powers of snakes, every dragon powers, ndiyakuwisa. Ipamahas, ivalakhalakabaya, iwabalia sakakapa, veleketiana palakabalasa, palapa, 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 yarafazisakaviata, yakududula iwa, zigoshonile zomnyama ezibophele ndawo, jone ndini, altare ndini, ezibophele ndawo, ndiyanishisa ngomlilo, ndifaka umlilo ngegama likaJesu waseNazaretha. Ishani, yiwani, bhekekani, dilikani. But the throne of God and the altar of God, ndiyayimilisela kule ndawo i-altare kaNkulunkulu. The altar of God be elevated. Nyuka ngalo kaSomandla, nyuka ngalo kaThixo. Arise, O Jehovah, and let the enemies of God in this place be scattered. I scatter, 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 begin to pray. Scatter every throne in this land. Yonke itrone, yonke i-altare ebopha iZola, yonke i-altare ebopha iLesitho. We have come now. We are here now. Ikhapha, ishabaya, ikhalanda, ikhaphala, ilapaya. Mlilo kaSomandla, mlilo kaJehova. Bathula, akunumehlulwa kule ndawo. For God is taking his way out of the hands of the devil, out of the hands of witches and wizards and warlocks. I come against you in the name of Jesus. You will not hold the people of God ransom. You will not hold this man ransom. We have come in the name of the Lord. Sizile egameni leNkosi uYesu. Bomagunya bozilawula. Abo bomoyeni ndiyaqaqa. Bomagunya bozilawula. Eniphethwe ezintabeni. Emizeleni yabantu ndiyaniqaqa. Ndiyanihlasela. Ngegama lalowo ophilileyo ona umhlaba wonke. Ngegama lalowo ophila ona umhlaba wonke. The owner of this land and the universe. Arise and take over. We overtake. We overtake. We overtake. We take over. We rule in this land. Jesus is the King. Jesus is the Lord of Lords. And Zola for Jesus. And so let's it on. Let's it on for Jesus. Let's Lazi. You will bow in the name of the Lord. You will, you will. Andorabazizakaviatala. Abalakatiasasa. Ekapalatianaba. Utapamatoni. Onyauleta mekona. You've given us the place. Lord, we are claiming your place back to you. In the name that is above every name. The name of Jesus. Can you shout Jesus? Can you shout Jesus? Jesus. Can you shout Jesus? Jesus. Athina madimoni ahluleka ukubulela. Anyone who shout the name of Jesus. Igama likaYesu liyawanyathela amadimoni. The name of Jesus shakes every power. The name of Jesus. Shout Jesus. Come on, clap your hands and give the Lord a praise to God. Come on, I can't fail. I don't fail you. It's time to work against every one. It's time to war against every demonic power. It's time to war against every authority and powers of darkness and the rulers of the air. We come against them in the name of the Lord. Release the captives. I release the captives from the chains and shackles and yokes of the enemy that have been ruling here. Ndikhuluma abakhokha nabathinjwa. Ephumani lapho. Ikhapaya yada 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 yasa. In the name of Jesus. Jesus. Be praised in the air. Be praised in the surface. Be praised in the land. Be praised under this land. Every street. Jesus will be respected. By the blood of Jesus, by the veto powers, I veto any rule that has been happening here, ruling here. I change the rules of the game. I change the rules. I change the rules. 1 minute, let's go. I change the rules. I change the systems of this land. The fear of the Lord will come. Endlovukazi, the fear will seize the place. The fear of Jehovah. Uyayibopha le ndawo. Elabakhabalaba. I come against any power. I come against any crime. I come against any deception of the land. Ndihlasela lonke ulahlo kule ndawo. I change the rules. I change the rules. I divine authority standing in the blood of the Lamb. Imile egazini likaYesu. Wash this place. I wash this place. I cover it red by the blood. That is power. That is power. That is power to overrule, to override any authority, any power. Ikapala, ialapalalosha, melani alaso, ifarakatula kapaya, melabasha. Souls, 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 come back to the Lord. Souls, come back to Jesus. Endlovukazi, buyelani kuYesu. Buyelani kuYesu. Endlovukazi, lasithole. Yamanani yosovani yakho. Yola mama malola she. Yola mama moto. Yola mama moto. Queenstown. Come back, come back. Come back, back, back. Queenstown. Come back, come back. And the power. Holy Ghost. Holy Ghost. Move upon this land. Moya oyingcwele. Moya ohalalelela. Moya ohalalela. Moya ohalalela. Take over this land. Take over these villages and the city and the towns. In the name of Jesus. Woo! I hear victory. I hear victory. Ndivuloyiso. I hear victory. Ndivuloyiso. I hear victory. The Ndivuloyiso. church is winning in Queenstown. Ibandla loyise. The church is winning in Lesotho. Ibandla loyise. The church is winning in these villages. Ibandla liyawina. The church is winning in these towns. Ibandla liyalilula. I hear victory. Ndivuloyiso. Jesus shall rule forever. uYesu olawula ngunaphakade. Come on, give the Lord a praise. Thank you, Jesus. Your hands are too small. Yeah. We are in crusade here. Your hands are too small. They can't even stand a lift. Your hands are too small. Iphathola masha. Lowo ufundisa izandla zakukulwa. Lowo ufundisa imini yokuhlasela. To him be the glory. Lowo ufundisa izandla zethu to war. The one who's teaching our fingers to attack. Come on, let it be glory unto him. Shout for the last time like you mean it. Shout hallelujah. Shout glory to Jesus. Glory to Jesus. Shout like you mean it. Hallelujah. Hallelujah. Shout glory to Jesus. Glory to Jesus. Shout hallelujah for the last time. Hallelujah. Shout glory. Clap your hands for the Lord once more. Jesus. Come on, Zola Crusade. Clap your hands once more. Wabeka uThixo izandla. Yelikhupha yonke ingqele yecawe. We are removing all the coldness of the church. We are not here to play and to be smart. Asizange apha ukuzodlala. We are here to war. Silapha ukuzolwa. The combat for souls Ukulwa komphefumlo continues. kuyaqhubeka. The combat for souls Ukulwa kwemibokulelo umphefumlo continues. kuyaqhubeka. Where have you seen a clean fisherman? Nake nambona apha umlobi oclean ococekileyo. Show me Ndiboniseni the excuse me type of fisherman. Umlobi ococekileyo. Fishermen become dirty and they get fish. Abalobi bayangcola bafumana iintlanzi. No, we're not here to play joke. We are coming after fish. Asizange apha uzodlala size kwiintlanzi. Therefore, please get your loins. Get up your loins. Nyusa imikhalo yakho imikhalo Trying to yakho. fight for the souls that are trapped by the devil in this land. Lixesha lokulwela imiphefumlo ebanjwe ngusathane kulo mhlaba. There are beautiful souls, the beautiful fishes all over this place. Kuneentlanzi ezintle kuyo yonke le ndawo. And there are winnable fishes here. Futhi khona neentlanzi ezifumanekayo. And you are sent to fish. Thuma thina sithunywe ukuba ke siyoloba. Therefore, get yourself, get out of the office. Phume ofisini. Semanzini apha ngoku. We are in the water now. It is semanzini apha. I say we are in the water now. Semdakeni apha. We are in the mud. Our main goal is to get the fish out of the water. Injongo yethu kukhupha iintlanzi emanzini. Crayfish, hake, Ihake, talk to me. Sardines, isardines, talk to me. All the type of salmon, talk to me. isalmon, Don't tuna fish, iintlobo ngeentlobo butterfly fish, ezibhabhayo, sharks, ii-sharks, dolphins, ii-dolphins, whales. ii-whales. There are very big fish that are in this place. Kuneentlanzi ezinkulu ezikhona kule ndawo. Do we have some fishermen here? Bakhona nabalobi kule ndawo. Do we have some fishermen in this place? Bakhona abalobi. Shout yes, Lord. Khwaza uthi ewe Nkosi, Use me ndisebenzise in Jesus' name. egameni likaYesu. Come on, clap your hands and help your take your Qhwaba izandla zakho uhlale phansi. You must be able to behave like a fisherman, Kufanele ukwazi ukuziphatha njengomlobi, not a clerk ungaziphathi njengoclerk or doctor or lawyer okanye igqwetha. or teacher. You are not here to teach. Asizange apho uzofundisa abantwana, No, we are here to fish. sizoloba. Can I see your hands? Ndicela ukubona izandla zenu. Yes, Yabala. We are fishing them. We are all out. Siphume sonke. Siyabadonsa. We are drawing them. We anakazo them. Siyabanyanzela. We will compel them. Siyobanyanzela. You see, there is no ministry as tough as evangelism. Akho msebenzi olungiselelo onzima njengalowo kuvangela. That is why evangelism must be violent. Yiloo nto abavangeli fanele babe nodlame. Use thunder if you have. Uba fanele usebenzise izulu, usebenzise lona. Scare them if you have to scare them. Uba fanele uboyikise, uboyikise. Use fire if you have to use fire. Uba fanele udedele umlilo, udedele umlilo. Use gas if sebenzisa irhasi that you have to Or use gas if fanele wenze njalo to save souls. ukuba usindise imiphefumlo. Siyavana abazalwane bam. Are you hearing me? Niyandiva? Andabe ndiyaziva, ndivala kahle. Yeah. We will use anything. By thunder, by fire, we are bringing them. Siyosebenzisana nantoni na ngezulu nangomlilo siyabazisa. I'm going to give you something. There is no fish Akho ntlanzi that can come to a hook, a fish hook. Engeza kulobo. No, you compel them to come. Uyayinyanzela uba ize. You use bait, Usebenzise ibait. you use everything. Usebenzisa nantoni na. Do I have some fishermen that go with me? TGMI. Bakhona abalobi i-TGMI. We will use everything. If they don't come, we go to them Uba abezi siya kubo. and compel them. Sibanyanzelise. Amen. Kuna abantu abangathandi ukuya esikolweni benziwani abakuvo. There are people who do not like to go to school. What do you do? Don't you drag them? Yeah, if they don't want to go to school. I don't know, maybe this time, because what type of education is this? Because during our time, if you don't go to school and you see, a teacher sees that you are not here, he sends boys to come and fetch you. Ngexesha lethu xa ungafikanga esikolweni abone uba utitshala awukho athumele abafana uba bayokulanda. Even if you have been bathed, you are going to school. Noba bafika ungahlambanga bathathe basesikolweni. Your uniform is not ironed. You put on your uniform, I mean, dirty as you are, and you go to school. Noba iyunifomu yakho ayiayinwanga uyinxibe injalo uye esikolweni. Evangelist, TGMI, Bavangeli. Please, let's go and bring them. Masiyeni siyobalanda. They're ready. Or they're not ready, they are coming. Ready or not bayeza. Jesus loves them. UYesu uyabathanda. Hallelujah. By these words, because it's just that I'm in my elements, I'm too high. Ngala mazwi ndiyabulisa ndiphezulu kakhulu. Yeah. That is why this team, if you don't do your work, I will give you a very big clap. Ngoba le timu uba niwenza umsebenzi wenu ndiyoniqhwaba ngenkulu impama. Sendindeni yam apha ndiyakhwaba. This is my tent and I slept. Especially those that are TGMI. Esikakhulu aba bayitimu ye-TGMI. Amen. You are working here. Siyasebenza. Tell your neighbor, don't be scared. He's not angry. Ithi makhelwane ungothuka akadinwanga. Akudinwa yinto into yaseXhoseni. Akaqumbanga. Yeah. He's a sweet man. Yindoda nje ezilungeleyo. Into nje is very strong Ukuba nje uyagxininisa. because we love this place. Kuba siyithanda le ndawo. Hayi mna nto ndiyayithanda iZola, hayi futhi andihambi uba mna ndifikile. I love Zola and I'm not going anywhere. Yes. No, I love the place. I love iZola. Ndiyayithanda le ndawo. Bangapho bayithandayo iZola abazalwane bam. How many people love iZola? Mna I love this place. I love the people already. Mna sendiyabathanda nabantu balapha. Hallelujah. Okay. Be greeted because I'm not alone. I'm with the lady evangelist. Sihamba ke nomama umvangeli. Abanozizwe. Abezizwe. And I see some pastors that managed to come and see us. Ndibona abefundisi abafikileyo bezosibona. We greeted in Jesus' name. Nabo siyababulisa egameni likaYesu. And the most important people, the people of the place. Abantu ababaluleke kakhulu abantu bendawo. And nawe ke mphambukelo mangwalapha nawe ndiyakubulisa. Even you stranger, I greet you. In Jesus' name. Ngegama likaYesu. I'm going to use English until we go. Ndizosebenzisa ke isiNgesi side sihambe. Because we are mixed, other people are complaining that I speak very deep Xhosa. Ngoba abantu bayakhalaza uba ndithetha isiXhosa esijulu esisulekileyo. Kaloku mna ndingumXhosa. Xhosa qho. Oxhoseleyo isiXhosa watsho wathi xoxosho. Xhosa isiXhosa wathi qhotsho. Yabona bayasala. Can you see? NdingumXhosa woqobo kaloku mna. Ngoku abanye abantu bayazeka. When I see my people, I speak pure Xhosa. Xa ndibona abantu bam ndithetha isiXhosa Now what has esisulungeleyo. happened is that other people are complaining because there are many people that are here Abantu ke bayakhalaza kuba banintsi abantu and abapha also here nalapha that don't understand deep Xhosa, abasive isiXhosa sijulileyo. that are following us. We have more people that are in this tent, more than these ones that are here. Sinabantu abaninzi ngaphezu kwaba balapha ententeni. They are following the crusade. They want to be here. Abalandela imvuselelo abafuna uba lapha. My assistant evangelist comes all the way from Flagstaff. Umncedisi wam apha ekuvangeleni usuka ngapha eFlagstaff. Umvangeli Ume, he came only today. Evangelist May ufika namhlanje. Took leave from his work Wathatha ileave emsebenzini only to come for the crusade. ukuba nje eze emvuselelweni. That is why if you are around here, you won't sleep. Please. Yiloo nto xa ukhona apha awukwazi ukulala. Amen. Therefore, yabona phambili ngihlala avela kakhulu abantu la worship team. I don't like worship team engayi ostuza sathi mina. Fire the man. Or I'll fire the man. Fire the man. Fire the man. Yeah, when I say hallelujah, worship team ayisho uqala hallelujah. Hallelujah. Amen. Yes. This thing. Therefore, forgive me because I know people in this place, they think that I'm from America or Nigeria or Ghana. No. Ndiyaqonda abantu baleni bacinga uba ndisuke eAmerica okanye eGhana. Those who have seen the posters, aba babone iposta they got the scare of their lives. Bothuke kakhulu. That the evangelist is not from here. Bathe umvangeli lo awunguye walapha. I've received that many times. Kudala ke ndadibana naloo nto. Even my wife, nonkosikazi wam, when I came to preach in her place, ngona ndiyoshumayela phaa endaweni yakhe, she was shocked that I was Xhosa, a Xhosa man. Naye wothuka uba ndingumXhosa. Because I was preaching in English and I look like kuba my brothers. Ndifuna ndishumayela isiNgesi futhi ndifana noobhuti bam. But when I turned and I spoke pure Xhosa, kodwa xa ndiguquka ndithetha isiXhosa xho, there was a noise in the tent, they were all shocked. Bonke bothuka ententeni. Therefore, please, ndingumXhosa oxhoselwe isiXhosa, watsho wathi xhomxosholo. Ngoko ke I'm a pure Xhosa who has Xhosa. It's just that I have an international ministry. That is why I speak many languages. Umsebenzi wam ke uthinta zonke izizwe, yiloo nto ke ndithetha zonke I'm iilwimi. sent to the nations of the world. Ndithunywe kwizizwe zelihlabathi. Therefore, ngoko ke, if you are a human being, you must hear the gospel. Uba ungumntu yilive ivangeli. Tonight, namhlanje ebusuku, my message is umyalezo wam uthi greater love. Uthando olukhulu. Yesterday, what did we say? Izolo besisithini? All have sinned. But today, we talk about greater love. Namhlanje sithetha ngothando olukhulu. 1 John chapter 3 verse 1. uYohane uqala chapter 3 siqala ufunda from verse 1. Let's go. Funda. Funda unohleli ngasesibanini. Incwadi kaYohane. Yes. Incwadi kaYohane chapter 3 verse 1. I don't know if the Bible is not just 6 somewhere. Okay. Okay, all right. Chapter 1 verse 1. Verse 1. Yes. Bonani uthando olungaka asenzele lona uyise. Alulo kuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Yes. Ngenxa yoko ihlabathi alisazi thina. Yes. Ngokuba lingamazanga yena. Thank you. Come on. My interpreter, read. 1 John 3 verses 1. 3 from verse 1. Yes. Says, see, NLT, see how very much our Father loves us, for he calls us his children, and that is what we are. But the people who belong to this world do not recognize that we are God's children because they do not know him. Thank you. You must know, because I'm going to give you only 7 points today, and then we pray. Namhlanje ndizothetha nje ngeepoints eziyi-7 sithandaze. There are different kinds of love, but Jesus' love is the greatest. Zikhona iintlobo zothando kodwa uthando lukaYesu lolona lukhulu. Because you must understand, as we live in this world, we have different types of love. Ngoba fanele uqonda njengoba siphila kulo mhlaba sineentlobo ngeentlobo zothando. But this scripture says, look what a manner of love is this, Uthi ke lo mbhali jongani uhlobo luni lothando olu that the Father has bestowed upon us. ubawo alubeke phezu kwethu. But today we are called the sons of God. Okoba namhlanje sibizwe ngoba singoonyana bakaThixo. And the world does not even know us Nehlabathi alisazi because they don't know him. Kuba lingamazanga yena. Because God bestowed love upon us. Ngoba uThixo usithandile. Out of our people, he calls us his children. Ebantwini bonke usibiza ngoba singabantwana bakhe. Therefore, the love of God is the greatest Ngoko ke uthando lukaThixo lolona lukhulu because it has been poured upon us. Ngoba lubekwe phezu kwethu. Ephesians chapter 2, verse 4 to 5. Abase Efese chapter 2 from verse 4 to 5. Let us read. Efeso chapter 2 from verse 4 to 5. Incwadi yamaEfese chapter 2 verse 4. Ke uThixo esisityebi njengenceba uthe ngenxa yothando lwakhe olukhulu awasithanda ngalo. Verse 5. Thina sifile nje ziziphoso wasidlisa ubomi ndawonye noKristu. Verse 6. Wasivusa naye wasihlalisa naye kwezasemazulwini iindawo. Thank you. You see, and I'm going to just tell you about the types of love, and also I'm going to try to make it clear I love preaching simple messages. Ndizomfundisa ke ngeentlobo ntlobo zothando futhi ndicacise uba ndiyathanda ukushumayela imiyalezo elula. Maybe I should make it this way. Okay, mandenze ngolu hlobo. There was a sister, you must know my stories are very powerful. There was a sister Kwakukho usisi othile who was proposed by a certain man. Owayeproposwa indoda ethile. And then what happened is this. Into enzala yilena ke. The man that proposed saw another girl. Lo wayocela umtshato wabona enye intombi. Now, he loved this one. Wathanda le intombi. But the new one began to shake the man. He felt like, maybe I love this one better than the one that I've already proposed. Kodwa le intsha yamchukumisa uba hayi ngenzeka uba ndimthandi lo ndithanda lo mtsha. He was torn between two girls. Wahlulwa phakathi kwala mantombi omabili. Which one to choose? Engazi uba makakhethe phi. But eventually, he left the one that he proposed. Kodwa ke ekugqibeleni wayishiya le ebeyicela umtshato. For the new one. Waya kule intsha. Because love is not the same. Ngoba uthando alufani. There's love and there's greater love. Kunothando kube khona uthando olukhulu. Meaning which the one that he proposed, he loved her. Ithetha uba lo wayemcela umtshato oqala wayemthanda. But greater love came. Kodwa kwafika uthando olukhulu. I'm telling you, greater love came. Kwafika uthando olukhulu. He was in love. Wayesemathandweni. But brand new love, greater one. Kodwa olutsha futhi nolukhulu. Came. Lwafika. And he divorced. Wahlukana. The normal love. Wahlukana nje nothando oluqhelekileyo. God bless you, evangelist. You're coming nicely. You're coming nicely. Greater love. Because when greater love comes, Ngoba uthando olukhulu xa lufika, you are prone to yield to greater love. Uyanyanzeleka uba uye ngakolu lukhulu uthando. You feel like, hey, this one, Ungathi ba I olu thought that everything was here. Bendiziceba yonke into ilapha. I didn't know much about this one. Bendingazi kakhulu ngolu. I rather say sorry. Kungcono ndixolise. Please bring back my ring. Ndithi hayi buyisa umsesane wam. I found greater love. Ndifumene uthando olukhulu. Evangelist. It's a good story. It's a very powerful one. But the love of Jesus is greater Kodwa uthando lukaYesu lukhulu. than the greatest. Nothando olukhulu laziwayo. Number two. Okwesibini. The love of Jesus is greater than the love of brothers. Uthando lukaYesu lukhulu kunothando labazalwane. Let us read 1 Peter 1:22. UPetros wokuqala chapter 1 from verse 22. Hey, when greater love comes, hey, you can't stick with normal love. Xa kufika uthando olukhulu awukwazi ukuhlala nje nothando oluqhelekileyo. But the love of Jesus is greater. Kodwa lukaYesu lukhulu. Incwadi kaPetros yokuqala verse 22. Verse 22. Niyenze nyulu nje imiphefumlo yenu ngokuyilulamela inyaniso ngomoya. Kuse ekuthandeni abazalwane okungenaluhanahaniso. You must love the brethren without any hypocrisy. Kuthiwa uthanda abazalwane ke ngokungenaluhanahaniso. But something happened here. There's a story. I love to preach about stories, simple messages. Ndiyathanda ukushumayela ngamabali, imiyalezo nje lula. God wants brothers to love one another. UThixo ufuna uba abazalwane bathandane. Amen. But something happened in a certain church, a kidney donation story. Kodwa ebandleni ethile kwakwenzeka indaba kwafanele uba makudoneyithwe ngentso. Among brothers, there was a sick brother. Kwakukhona umzalwane owayegula. In the brethren. Apha ebazalwaneni. The love was tested. Kuvavanya uthando lwabo. This brother was suffering, he needed a kidney. Lo mzalwane uyasokola ugula akananso. And then brothers here were supposed to be giving a kidney to this brother. Kwafanele uba ke apha ebazalwane kube khona onikela ngentso yakhe. Because the brother says you must, the Bible says you must love your brothers. Ngoba ithi iBhayibhile fanele umthande umzalwane wakho. And then they asked for a volunteer. Kuthiwa bacela ke ozovolontiya. You have two. Kuthiwa wena uneentso ezimbini. I just need one. Mna ndidinga nje enye. And Brother Peter, Ubhuti Petros, there's Brother Senza Makona, kwaba khona ubhuti Senza Ngakhona, Brother John, nobhuti Yohane, and Brother Matthew. Nobhuti Mateyu. Depend esiXhosa igama lomntu, Brother Ho. Brother Oli. Nobhuti Oli. And the leader of the brotherhood said, "Please, guys, let's give the brother who's volunteering." Inkokheli ke yobhuti yathi ngubani ozincamayo. Brother X. But Brother X. Brother X wabheka phansi. And he looked down. Okay, Peter, come this side. Athe Petros eyiza. Just one kidney. Sicela nje intso ibenye. And he began to pray. Hayi wavele waqala wathandaza ubhuti Petros. I still need to consult the Lord. Wathi hayi mandiqale ndithethe nenkosi. Brother Matthew. Kwathiwa bhuti Mateyu. Just one kidney. He began to sing. Oyika. Hosanna, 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 Hosanna. Nobody volunteered. Kwangabikho mntu uvelayo. The brother is dying. Uyasweleka ubhuti. Look what happened. The leader began to say, "No, I have a divine instruction. Yathi ke inkokheli nanku umyalezo osuka ezulwini. Bring me a feather." Zisani imbubhu Because okanye God will select. usiba, yes. Limpolo wasihambele, imbubhu. Wathi leader of the brother, "Please bring me a feather." Inkokheli ke yobhuti yathi izisani usiba. I have received an instruction from the Holy Spirit Umoya oyingcwele ikhona into andixelela yona. that I will just blow this feather. Uba noyiphephetha nje olusiba. Kulowo ehleli phezu kwakhe, The one they will be directed to. then he will give the kidney as the Lord permits. Fanele kube nguye kozonikela ngentso. And the leader lifted up the feather. Waliphakamisa kusiba waphephetha. Lahamba usiba. Labhabha ke. Phezu Petros. And it went To Peter. phezu on top of Peter. Peter. And Peter blew it away. Labhabha usiba labhabha xolile. And it continued to fly towards Brother Xolile, and then he blew it away. Usiba labuya laza kwi-leader of the brotherhood. Until it came back to the leader. And the leader himself. Yaqala inkokheli nayo yabuya yaphetha. Nobody was ready Akekho umuntu owayelungele to give ubanikele one kidney to his brother. intso enye kumzalwane wakhe. But the love of Jesus Kodwa uthando lukaYesu is greater lungaphezulu than the love of the brothers. kunothando labafowethu. How many families today, Zingaphi iintsapho namhlanje if you can have a problem of the kidney, uba ungaba nengxaki yentso they say, "My sister, bathi hayi sisi wam, don't worry, I will give mine." Ungakhathazeki ndiyonikela ngeyam. Abanye ngijonge ndiliscan. Let me look at you. Ungamnika? Will you give your brother? Hayibo, nabafundisi akulula. Even pastors. Your brother is dying. Uyasweleka umfowenu. Just one kidney. Sicela nje intso ibene. Hayibo. Khona ngoba ijubane wethina. Emathuneni. Emathuneni sobona. Emathuneni sobonana. Hayibo, to your sister, you sing that song to your sister. Ungamculela isusu wakho elo culo. You have two healthy kidneys, just borrow me one. Wena uneentso ezimbini khandiboleka ibenye. But brothers, Kodwa obhuti, the love of Jesus uthando lukaYesu is bigger lukhulu than the love of the brothers. kunothando lwabafowenu. Abanye is not even a kidney, just 1,000 rand. Hayi, baba, yo. Abanye akuyona entso nje i-1000 rand. Ndilapha eKapa sisi awuthumela. Town, please send me R1,000. When you see the phone, Xa sowubona ifowuni, network, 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 network. hayi, inetwork, inetwork. But you say, Mntase, Kodwa umbiza ngoba you are my mntase. Mntase. Then you Mntase needs just 1,000. Umzali udinga nje 1000. Let's talk network. No, let's talk. It's too much. Hayi, lesithona sina network. Families today that are separated because of just this kind of love that is needed in the family. Zingaphi iintsapho ezohlukeneyo ngenxa yohlobo lothando oludingelayo? But tonight I'm here to tell you the love of Jesus is bigger than the love of the, it's greater than the love of the family. Kodwa namhlanje ndizothi uthando lukaYesu lungaphezulu kothando losapho. Don't forget my topic, greater love. Ningakhohlwa isihloko sami, uthando olukhulu. And when greater love comes, Xa uthando olukhulu lufika ke, you will yield to greater love. Uyothobela okanye uwele othandweni olukhulu. Number three, Okwesithathu, the love of Jesus is greater than the love of women. Uthando lukaYesu lungaphezu kothando lomama. Second Samuel 1:26. Preaching well, Evangelist. Love is not the same. Love is very different. Uthando alufani, uthando lohlukile. But the love of Jesus is greater than the love of women. Kodwa uthando lukaYesu lungaphezu kothando lomama. Second Samuel 1:26. Samuel wesibini chapter 1 from verse 26. Let us read. Masifunde. Verse 26. Incwadi kaSamueli yesibini chapter 1 verse 26. Yes. Ndibandezelekile ngenxa yakho, mzalwane wam Yonathan. Ubumnandi kakhulu kum. Ubumnandi. Funda, Mfangeli. Funda. Please read. Kubalulekile ukundithanda kwakho ngaphezu kokuthanda komntu oyinkazana. Sana yo. Can you see Niyabona? this guy, this Jonathan and David? uYonathan noDavide. You see, David is writing a story. He says, look, he's writing a letter. He says, look, Jonathan, uDavide ubhalela imbalelwano, uthi jonga Yonathan, you were very pleasant to me. Bendikuthanda kakhulu. Your love for me is actually better than the love of women. Uthando lwam kuwe lungaphezu kothando lwamankazana. Don't think too much about this, but these brothers, why? Hey, I know you guys, your minds are somewhere. Ndiyazazi uba ke iingqondo zenu zikwenye indawo. But you see, many songs are actually written about women. Kahle kahle amaculo amaninzi abhalwe ngoomama. Most songs are written about the love between men and women, and yet much of pain in the world comes from the breakup of many relationships. Amathando amaninzi abhalwe ngamadoda noomama, kodwa iintlungu ezininzi ezizayo ziza ngokuhlukana kwabo. Emjolweni. Without you. Can't live anymore. Evangelist, you are preaching well. You are preaching well. Evangelist, God bless you. Yet, most of heartaches, Ukuhlukumeza kwentliziyo okukhulu, stress, depression, uxinzelelo, strokes izistroke come from this type of love. Lusuka kolu hlobo lothando. And actually, many people write these love songs, they are not in relationships. Kahle kahle abantu ababhala la maculo bona bekho budlelwaneni. They have the most painful breakups ever. Bona bohlukana kakubi. You can follow many of these love writers, songwriters. Ungabalandela abaninzi ababhale ezi ngoma zothando. They've been in many painful relationships and sometimes they are just single now. Badlule ebudlelwane obuninzi balimala nje, ungafumanisa uba banamntu ngoku. Inhliziyo zibanapho ichaza ifufa lenhliziyo ithini, umuntu ethini. Their hearts are broken. Ithini le? Na, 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 na. Goodbye, Na, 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 na. Sendixelele manje. The person singing Umkile intombazana. Relationship is finished. Phelile ubudlelwano. You will never hug that person again. Soze wamanga laa mntu futhi. Triggered. Whitney Houston. Whitney Houston. Kaloku mna ndiyomboyeni not okay. Kodwa ndidume kakhulu ka Whitney Houston. I will always love you. Men and women, they love to be in relationships. Amadoda noomama bayathanda uba sebudlelwaneni. But I've discovered that this type of love Kodwa ndifumanisa uba olu hlobo lothando has left cemeteries full of bodies lishiye amangcwaba egcwele imizimba and heartaches. neentliziyo ezaphukileyo. It might happen today Kungenzeka uba that you namhlanje don't even want Jesus because of a certain woman uba awumfuni uYesu ngenxa yomama othile or a certain man. okanye ngendoda ethile. Unfortunately, Ngelishwa ke it's going to happen, my darling. kuzokwenzeka sithandwa sam, Your heart intliziyo yakho will be broken. yokuphuka. But the love of Jesus Kodwa uthando lukaYesu is better lubhetele than the love of women kunothando lwamankazana and the love of men. okanye uthando lwamadoda. Someone used to lift you up and down. And today you come, Namhlanje xa uthi uyeza you think that the person is going to lift you. uza ngamabhongo uzokufunqula, uhambe uyowa abhekele Nka, banzi. and you fall down by yourself. People from Zola, I'm here to tell you something. sizoxelela nto. We brought you good news. Size neendaba ezintle That the love of Jesus uba uthando lukaYesu is better lubhetele than the love of women. kunothando labantu bangomama. I'm getting to my clothes. You see, the love of women is the love of female body. With this kind of love, women give their bodies to men who judge them. Olu hlobo lothando amankazana zinikele emadodeni ukuba ke adlale ngemizimba yabo okanye azitike ngemizimba yabo. Yes, that's right. Little girls, una 13 You'll find a 13 old girl because she has a beautiful body, kube nomzimba omhle only to entertain boys. ukuba nje onwabisa abafana. Umfumane esenza olu hlobo. Hamba ngaloo ndlela. Only after the indulgement, Emveni koba ke bezitikile you'll be left usale with absolutely nothing. ungenanto. Your soul is finished, Phefumulo wakho uphelile, your brain is confused, ingqondo yakho ixakekile, and your body is thwarted. umzimba wakho umoshakele. But the love of Jesus Kodwa uthando lukaYesu is better lubhetele than the love of women. kunothando lomama. Because a man, Ngoba indoda you will never hold a man down because you said the man loves you. Ngeke uyohlisa indoda kuba ithe iyakuthanda. Because he said he loves you. Ngoba uthe uyakuthanda. You see. A man can have 18 girls. Indoda inganamankazana ayi-18 I say 20. Okanye ayi-20. To all of them, he told them that I love you. Kubo bonke uthe wathi ndiyakuthanda. There is no one like you. Athi akekho ofana nawe. When you pass, Xa ugqitha just by the corner, I love you. Phandle konathi I ndiyakuthanda. have never seen Athi anyone. sakhe ndambona umntu onjengawe. Singena eteksini. When you get to the taxi, I love you. Ndiyakuthanda. All the women that I've seen, Wonke abesifazane ndiyababona. there's none like you. Akekho ofaniswa When he arrives in town, Xa efika edolophini, I've not seen even one. Uthi zange ndambona nomnye. It is the first time. Ndiyaqala. It's the first time, but this is the fifth woman. It's the first time. Ngowesihlanu lo kodwa hayi ungowokuqala. Or you say, today I've not seen any woman. Uthi nje hayi namhlanje angadibani kwanomnye It's intombi. only now that my eyes are open. Ndiyaqala nje uba amehlo am avuleka ngoku. Ndibona ubuhle obungaka. And your mind will go crazy. Only to discover that there are 10 women that he's already seen. Ukufumanisa uba hey sendidibene namantombazana 10. Singafana sibheke phansi nje le siyayazi. We can look down, but we know the reality about this one. I won't even go to that tent Athi omnye hayi andisoze ndiye nakulaa ntente. because baby said he's coming to fetch. Honey said he's going to fetch me today. Kuba uHani uthe uzozazondilanda namhlanje. Uyazi uBay selele na 3. UBay has already slept with 3 namhlanje. Namhlanje wesine. And we are the fourth one. All my stories are very powerful. Eh? Amabali wam wonke anamandla. The love of Jesus is better than the love of women. Uthando lukaYesu lubhetele kunothando lwabantu abangoomama. A certain guy Indoda ethile in the university had 5 girls. edyunivesithi yayinamankazana amahlanu. He loved women. Bathanda amantombazana. But when he passed the university and got to the secular world, Xa ephumelela ke eyophangela, now he had 2. Washiyeka namabini. He was losing interest of loving women as he grew. Ephelelwa ngumdla wokuthanda amantombazana ngoyekhula. And I asked him, Ndamuzi, where is the 3? Ndithi bapha babathathu. He says, no, I don't love them anymore. Wathi hayi andisabathandi. But eventually, Kodwa ekugqibeleni, he got married to one. Watshata nomnye. Where is the 4? Baphi aba bane? I met him again when he was married. Ndadibana naye setshatile. So excited about his wife. Ethanda unkosikazi wakhe. And I said, hey, where's your wife? Because he was walking alone that day. Ndithi ke uphi unkosikazi wakho kuba yeye wahamba yedwa laa mini. He said, now I have problems. Athe ndineengxaki. I think I don't love her anymore. Ngathi naye andisamthandi. But the love of Jesus Kodwa uthando lukaYesu is better lubhetele than the love of women. kunothando lwabantu That's what abamnyama. I'm trying to establish. Yiloo nto endizama ukuyithetha. Number 4, I'm about to pray now. Okwesine senzothandaza. The love of Jesus greater than the love of a nation. Uthando lukaYesu lubhetele kunothando lesizwe. Many people proclaim their love. We are patriots. Abantu abanintsi bathi singabalapha singabemi. Viva South Africa, viva! Bathi singamathandazo. Patriots. But when poverty hits, Kodwa xa kufika indlala, and all what is happening hits, nayo yonke into eyenzekayo I feel isenzeka. like I can change this country and live to another country. Athi omnye, hayi ungathi ndingaphuma apha kweli lizwe ndiye kwelinye. Khona besithi, makabuye Yesu, wathi, Jesus, come back because I There was someone who said, hayi Jesus makabuye. I think it was my younger brother. I said, please don't go. Jesus must not come. Ndithi mna, hayi, makangabuyi ngoku Yesu. Continue to preach. Qhubeka ushumayele. Jesus must not come. uYesu makangabuyi. The world is very bad. Ihlabathi libi. It needs good news. Lidinga iindaba ezilungileyo. The love of Jesus Uthando lukaYesu is better than the love of your nation. lubhetele kunothando nalo Some ngelizwe. people don't like Jesus because they think to be a Xhosa man. Me, I'm a Xhosa man. Abanye abantu abamthanda uYesu kuba bacinga uba ukuba ngumXhosa. This thing of Jesus. Le nto kaYesu. One day your Xhosa tribe Ngenye imini olu hlanga lakho lobuXhosa is going to disappoint you. lokuphoxa. Nomzulu mina, ha. Say, I'm a Zulu man. about it. I'm a Zulu man. One day your Zulu nation Ngenye imini obuzulu bakho is going to disappoint you. buyokuphoxa. But I've known a greater love. Kodwa ndazi uthando olukhulu. The love of Jesus Uthando lukaYesu is greater than the love of the nation. lungaphezulu kothando lwesizwe. Number six. Number six? Number five. The love of Jesus is greater than the love of a mother for her children. Uthando lukaYesu lungaphezu kothando lukamama ethanda abantwana bakhe. Isaiah 49:15. I'm telling you. Isaiah 49 verse 15. Let's read. Isaiah 49 from verse 15. Do you still enjoy my preaching today? Isaiah 49 from verse 15. I love my children. I'm a mother. Athi mna ndithanda abantwana bam ndingumzali. Let's read. Incwadi kaIsaya 49 verse 15. Umfazi angalulibala yini na usana lwakhe? Ukuba angabi namfesana kunyana wesizalo sakhe. Nokuba oonina abo bathe balibala, andiyi kukulibala mna. Verse 16. Uyabona ndikuvambile ezintendeni zezandla zam. Iindonga zakho zihlala zimi phambi kwam. Oonyana bakho bayakhawuleza. Ibamba, ayisonyana bahamba ndifuna ndifuna le the reality that says can a mother forget her child? Ngaba umama ngamlibala na mntwana wakhe? The answer is yes. Impendulo ithi ewe. Because I've seen mothers dropping their babies at the dumping site. Ngoba ndibona oomama belahla abantwana bawo endaweni yokuchitha inkunkuma. Others today, Abanye you don't namhlanje even know your mother. ababazi oomama babo. Or you are raised by Gogo. Okanye ukhuliswe by a grandmother. Where is your mother? Uphi umamakho? Is with a boyfriend in Ceres. Uhleli nendoda ngapha eKapa eCeres. Can a mother forget Angalibala na umama her own children? abantwana bakhe? Can a bride forget her ornaments? Angalibala na unkosikazi izinto zakhe, iziqholo zakhe? Umuntu ozoshada. Umuntu ozotshata iziqholo zakhe. Yes. But God, Kodwa uThixo He says, even if your mother forgets you, uthi noba umamakho ekulibala, I will never forget you. kodwa ngasoze ndakulibala. Because I have placed you in the palm of my hand. Ngoba ndikubhalile entendelezweni yesandla And sam. I've written your name Ndibhalile igama lakho in the palm of my hand. entendelezweni yesandla I sam. will not forget you. Ngeke ndikulibale. Therefore, the love of Jesus is greater than the love of a mother towards his children. Ngoko ke uthando lukaYesu lungaphezu kothando lukamama ethanda abantwana It bakhe. cannot be compared to the greater love that Jesus exhibited when he gave up his own life for the world. Ngeke kulufaniswe nothando lukaYesu walubonakalisayo xa enikela ngobomi bakhe ehlabathini. Mothers give their children to dogs to eat. Oomama banikela abantwana babaziwe zizinja. But Jesus Kodwa uYesu gave up his own life wabe kubomi bakhe for the whole world. enikelela ihlabathi lonke. When mothers forget you, Xa oomama benilibala, the greater love of Jesus uthando olungcono lukaYesu was displayed and exhibited labonakaliswa futhi lakhutshwa on that cross. kwenqamlezweni. And even if they forget you, Uba noba bayanilibala, I love you so much. kodwa ndinithanda When kakhulu. they give you up, Uba xa I beninikezela, will give my life up for you. mna ndiyonikezela ubomi bam ngenxa yenu. When your mothers throw you away, Xa oomama beni I benigxotha, will throw myself for you. mna ndiyozilahlela phantsi ngenxa When yenu. your mother put you in plastics, Xa oomama beni benifaka kumaplastics, I will hang on the cross for you. mna ndiyoma emnqamlezweni ndinqamle nina. For real, Inyaniso, the love of Jesus is better uthando lukaYesu lungaphezulu than the strongest love of a mother towards the children. kunothando olukhulu lukamama ebantwaneni bakhe. Aye. Number six. I'm about to close. This is the line, almost the last one. The love of Jesus greater than is a greater love because he sacrificed himself for us. Uthando lukaYesu luthando olukhulu kuba wazincama ngenxa yethu. 1 John 3:16. Yohane wokuqala chapter 3 from verse 16. 1 John 3:16. Yohane wokuqala chapter 3 from verse 16. People leave their world, their countries. Aba- Because of problem, Jesus came for the whole world. Abantu bayahamba bashiya amazwe abo ngenxa yeengxaki ezithile, kodwa uYesu wezela ihlabathi lonke. People throw away their babies. Jesus died for all of us. Abantu balahla abantwana babo, kodwa uYesu wasifela sonke. If I keep this baby, this baby is going to kill my relationship. Athi lo mama, uba ndingamgcina lo uzobulala ubudlelwane bam. Ufike ekhama umntwana into ongumama ehleli phezu komntwana emkhamela uba. And you'll find a mother strangling a young child. Eish, just for a relationship that is not going to work. Ngenxa yobudlelwane obungazusebenza. But Jesus gave his own life. Kodwa uYesu wanikela ngobomi bakhe. Read. Incwadi kaYohane wokuqala chapter 3 verse 16. Ngalento silwazile uthando, kuba yena wasincamela ubomi bakhe. Now we have known love because him, he gave his own life. Silwazile ke uthando kuba wancama ubomi bakhe. Yes. Nathi ke sifanele ukubuncamela abazalwane ubomi bethu. Yes, thank you so much. Brothers and sisters, indeed the love of God is great. The love of Jesus is greater than the love of parents, the love of children, the love of the nation. This is a powerful love, and we have known him, this type of love, because he sacrificed himself for us. Uthando lukaYesu ke ngokwenyaniso lukhulu lothando lwabazali nomama, kuba ubeke ubomi bakhe phansi ngenxa yethu. This love is greater because one usually gives something when he loves. Ngoba othando lukhulu ngoba umuntu unikela ngento xa ethanda. But Jesus did not give us money. Kodwa uYesu zange asinike imali. Did not give us cars. Zange asinike moto. Didn't give us houses. Zange asinike izindlu. But he sacrificed himself to prove his love. Kodwa wazincama yena ukubonakalisa uthando lwakhe. Because where there is greater love, Ngoba apho khona uthando olukhulu, somebody should sacrifice, fanele kube khona umuntu oncamayo, lay down his own life abeke phansi ubomi bakhe for another person. Ebeke lomnye umuntu. But I've seen a wonder. Kodwa ndibone ummangaliso. I have another story. Ndinelinye ibali. Do you like my story? Niyawathanda amabali wam? One day, Ngenye imini, a certain brother, very handsome, ubhuti omhle othile was captured by love, tall, tall, dark and handsome. Wabanjwa luthando lomde nomnyama. Charmed by a beautiful girl. Ethandwa thanda inzwakazi enhle. I'm not too sure if it was a yellow bone or dark bone, but this was a very yellow bone Andiyazi noba bone okanye i-dark bone, with a vivacious body. Enomzimba ke ovivacious. And these guys, because when people love each other, they want to take it to another level. Ngoba abantu xa bethandana ke bafuna ukuyenyusela. The man went, Yaye indoda, "Will you marry me?" "Ndicela unditshate." She said, "Yes." Oh my God. Waqala ke wavuya, wasikhupha isandla, yangena They umsesamo. had a beautiful wedding. Baba nomtshato omhle. A beautiful wedding. Umtshato omhle. A big one. Omkhulu. And they invited me to preach in their wedding. Bamema mna ndayoshumayela kulo mtshato. And I wore my best suits. Ndanxiba eyona suti yam kanokusho. And I preached a very powerful message. Ndashumayela umyalezo omkhulu. They said, "You see, the people that were in our wedding, Bathi, "Eyi, abantu besemtshatweni wethu, even Reverend was the one preaching. Bokushumayela noReverend, We gave him 20,000 samnika i-20,000 to preach in this prestigious wedding." Uba shumayele kulo mtshato omkhulu kangaka." You know what happened? Uyazi bakwenzeka They ntoni? bought a house. Bathenga umzi. They lived happily ever after. Baphila kakuhle. One day, Ngenye imini, these maparas amaphara came. Afika. And they didn't come until they bought a deep freezer. Awafikanga bengawathenga i-deep freezer. They saw the car coming with a deep freezer. Babona imoto isiza ne-deep And freezer. they said, "Today you must go and steal it because we want to." Bathi namhla fanele siyobapha kuba sifuna ke kwenza The kanjani. couple had no baby yet. Batshatile kodwa abakabi namntwana. They bought deep freezers. Everything's going well. Bathenga i-deep freezer, yonke into ihamba The kakuhle. maparas came. Afika amaphara, Criminals. amasela, Pushed the door. Atyhala umnyango. And the husband heard that somebody's pushing the door. Weva umyeni, "Ye, ukhona umuntu otyhala umnyango." He ran for his life. Wabaleka. Checking. Where he could hide. Ejonga uba angazifihla apha apha endlini. And the wife was still asleep. Usalela apha unkosikazi. He went to the second room Wayendlini yesibini where he saw his new deep freezer. Apho wabona i-deep freezer yakhe entsha. Opened the deep freezer Wayivula i-deep freezer and closed it. Wayivala. And these guys went room by room until the bedroom. Amaphara angena indlu nendlu bade bafike kule ndawo yolala. They found the wife. Bafumana unkosikazi. They maltreated the wife, beat the wife, they did all sorts of evil. Benza konke ukungcola abangakwenza kunkosikazi. And she shouted, "Honey!" Khwaza, "Honey!" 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 And the honey, U-honey uthi, uthi oh, uthi "Honey!" Uthi. In the store, say, "Honey. Honey, my honey!" Busi, busi lam. Where are you? Uphi? Where are you? Uphi? Honey! Busi. My honey! Busi lam. I feel the anointing. Ndiyayiva intambiso. Honey! Busi. Where is my honey? Uphi busi lam? The honey was in the deep freezer. Ubusi lungaphakathi kwi-deep freezer. And he kept quiet. Lathulu ubusi. The honey is not honey. Ubusi alusa wenza umsebenzi wayo, alusabusi. These guys, they did everything they needed to do, but they left. Kuthiwa benza yonke into abangayenza. Took some bags and some money, they left. Bathatha ibhegi nemali bahamba. And then the man, when he heard that now they are gone, Xa isiva indoda hayi bemkile, he climbed out of the deep freezer. Waphuma phaa kwi-deep freezer. He says, "Honey, Athi, "Busi, where are you?" Uphi?" And she was maltreated Ebethiwe with a blue eye. Ene-blue eye. And he came, Wafika umyeni. Comforted her. "Please, honey, Wamduduza. don't worry. Athi hayi, ungakhathazeki. Thank God they didn't kill you." Siyambulela uThixo ababulalanga. And the honey said, "Leave me alone." Lathi ubusi, "Hayi, myeke, myeke." "Leave me alone." Myeke. He said, "No, honey." Wathi, "Ndiyacela busi." So, Ndiyaxolisa. and she says, "You see, Wathi, "Uyabona, when these guys were beating me, xa babendibetha and I bafo, called for your help, ndabiza uba undincede, you didn't come. Khange uze. Therefore, you didn't protect me." Ngoko ke khange undikhusele." And the honey answered, the husband honey. Waphendula Honey, ke I don't know, the male honey ubusi olu luyindoda. said, "You know, Lathi, "Yazi, honey, you know that from my father's house, uyayazi uba ke busi lam apha I'm the only boy. Kwabawo ndim ndodwa umfana. Uba bendiphumile, These guys are going to kill me. Bebezondibulala baba. You know, Uyayazi. I love you. Ndiyakuthanda. But if I came out, I would be a hero." Kodwa uba bendiphumile bendizoba liqhawe. But dead. Kodwa ndife. Therefore, understand, man, my honey." Ngoku ndiyacela busi lam iqonde." Point. I need to You know I'm the only one. Ndim ndodwa They ekhaya. were going to kill me. Bebezondibulala. Said, "Honey, don't you love me?" Uba honey, awundithandi na? And the honey, male honey said, "No, Ubusi oluyindoda lathi ke, I love you. "Ewe, ndiyakuthanda. I can't live without you. Andikwazi ukuphila ngaphandle kwakho. But Kodwa I don't love you that much andikuthandi olo hlobo that I could just kill myself uba nam ngabe ndizibulalise for you." ndizibulalisele wena." "Honey, Busi, I can't show myself to the train andikwazi ukuzifaka kwi-train for you. ngenxa yakho. I can't do it. Andikwazi. I love you, but not that much. Ndiyakuthanda kodwa hayi ngolo hlobo. Let the train pass Mayisidlule isitimela and I'll hug myself." ndishiyeke mna ndizihagile." And this lady went to the hospital and then they did whatever they did and then she went to church. Bamlungisa kusisi lo waya esibhedlele wabuya waya ecaweni. And the preacher of that day was preaching about this verse. Washumayela umshumayeli walosuku ngale vesi. He perceived the love we have. Uthi jongani uthando esinalo. The love that we have God has bestowed upon us. Uthando uba wasinike lona. That he laid down his life for us. Uba ubeka ubomi bakhe phantsi ngenxa yethu. Because he loved us, he had to prove his love. Ngoba esithanda fanele wabonakalisa uthando lwakhe. Not just by giving us money, but by laying down his life Hayi ngokusinika imali qha kodwa ubomi bakhe phantsi for us. ngenxa yethu. Because when nje uSomandla For God so loved, ukulithanda kwakhe ihlabathi he so loved the world ude wancama unyana kuphela kwamzeleyo that he gave his only begotten son, ukuze bonke abakholwa kuye that whosoever believeth in him bangatshabalali shall not perish, but have eternal life. kodwa babe nobomi obungunaphakade. There is no greater love than this. Ngoba alukho uthando olukhulu ngaphezu No kolu. greater love than this. Alukho uthando olukhulu ngaphezu kolu. A man should lay down his life Uba umntu angancama ubomi bakhe for his brethren. encamela abazalwane bakhe. There is no love greater Alukho uthando olungaphezu kolu. than a man Uba umntu should sacrifice his own life angancama ubomi bakhe for another man. encamela omnye umntu. What type of love is this? Intlobo yothando le That a man should die uba umntu angafa only to save you. efela ukuhlenga wena. And the lady said, Yathi le ntombi, "Now I understand. ngoku ndiyaqonda My husband does not love me. uba umyeni wam akandithandi. Because if he did love me, Ngoba ube bendithanda when death came, xa ukufa bekufika he was supposed to lay down his life ngofana abeke ubomi bakhe phantsi only to save my life. ukuba asindise obam. But he was so selfish about his own life Kodwa bezicingela kakhulu ngobomi bakhe that he gave me to the hooligans. uba wanikela emaphareni. Obviously, my husband does not love, even if when he said he loved me. Nobe ethi uyamthanda kodwa akandithandi umyeni wam. Therefore, Jesus Ngoko ke Yesu loves me more than my husband. undithanda ngaphezu komyeni wam. How do I see it? Ndibona njani When I was supposed to be manhandled and maltreated by the enemy, xa bekufanele uba ndihlukunyezwe lutshaba the devil, uSathana? he said, Wathi "My life wathi ubomi bam for her life." ndibekela ubomi bakhe. When God wanted to destroy me because of my sins, Xa uThixo efuna unditshabalalisa ngenxa yezono I zam, did everything good for my husband, but he failed to protect me. enza yonke into engayenza emyenini wam kodwa wahluleka I undikhusela. did everything wrong to God. Enza yonke into embi kuThixo But Jesus died on my behalf kodwa uYesu wafa endaweni yam to prove his love for me. ukubonakalisa uthando lwakhe kum. Therefore, today I know Ngoko nam azi the love of Jesus is the greatest. uthando lukaYesu lukhulu. She went home and divorced her husband Wagoduka yohlukana nomyeni wakhe, and was connected to Jesus. waxhumana noYesu. Because the love of Jesus is greater Ngoba uthando lukaYesu lukhulu than the love that you've ever met. kunothando kwadibana nalo. Brothers and sisters, Oobhuti noosisi, there is no greater love than this. alukho uthando la olu That a man should lay down his life uba umntu angabuncama ubomi bakhe for us. encamela thina. Therefore, I've come tonight Ngoko ke ndizile namhlanje ebusuku as trumpet of grace. njenge-trumpet of grace. What I'm here to sound Into endizoyikhwaza is to say, kukuthi you don't have to die where you are caught. awudingi uba ufele kule ndawo ubambeke kuyo. If you feel that you are not loved enough, Uba uyava awuthandwa ngokweneleyo, there's a better love. unothando olukhulu. If you feel that you are not loved enough, Uyeva awuthandwa ngokweneleyo, there's somebody that loves you more ukhona umntu okuthanda ngaphezulu than anything. nayo yonke into. Can I even put and make it worse? Ndiyenze worse. Even where you are now, you think that you are loved more. Nalapho ukhona ngocinga uyathanda, You will be disappointed. uzophoxeka. But I know a man Kodwa nazindoda that will never disappoint. engasoze yakuphoxa. Family can disappoint you. Usapho lungakuphoxa, Jesus will not. kodwa uYesu ngeke. Friends will disappoint you. Abahlobo bangaphoxa, But Jesus can never disappoint you. kodwa uYesu azakuphoxa. Your wife will disappoint you. Umyeni wakho uzokuphoxa, Your husband can disappoint you. umyeni wakho angakuphoxa, There's somebody kodwa kunomntu who loves you more than anybody. okuthanda ngaphezu kwawo wonke. His name is Jesus Christ. Igama lakhe nguYesu His Kristu. name is Jesus. Igama lakhe You nguYesu. can guarantee his love. Ungaqiniseka ngothando lwakhe. When odds are against you, Ngoba xa zonke iimeko zimelene nawe, Jesus jumped in. uYesu He waqhuma said, "Let me go. wathi mandiye, Let me go. mandiye. My life is not too precious." Ubomi bam abukho precious kakhulu, But her life kodwa. lay down my Ngoko life ke mandibeke obam for those that I love. ngabo endibathandayo. How do I know it? Ndazi njani? One day, Ngenye imini Jesus was walking around uYesu wayezulazula preaching the gospel. eshumayela ivangeli And the kingdom of God is at hand. ethi busondele bukumkani bezulu. Repent. Guqukani. And somebody mishandled him. Waqala umntu wambamba kakubi. He said, This is an abomination. Wathi oni lisikizi. Let's clap him. Masimqhwabeni. Let's beat him. Masimbetheni. Let's pull his beard. Masisuke suse intshebe yakhe. Let's take the crown of thorns Masithathe umqhele wameva. and put it on his head. Sobeke enhlokweni yakhe. Let's create and build a cross. Let's make a cross Masenze umnqamlezo. and put this man on the cross. Siphanyeke le ndoda emnqamlezweni. Get me some nails and a hammer Ndifumaneleni isipikili nesando so that I can tie this man on this cross. ukuze ndinqamlezele le ndoda emnqamlezweni. Preaching nonsense. Ngoba ushumayela imbudane. And I hear John saying, Kodwa ndivuyo Yohane esithi just like Moses njengoMoses lifted up the bronze snake in the desert, ephakamisa inyoka entlanga so the Son of Man kanjalo unyana womntu must be lifted up. ufanele kuphakanyiswa. And I heard him crying, Ndamva ekhala Lord, forgive them, ethi bawo baxolele, forgive them, baxolele for they do not know what they are doing. ngoba bakwazi abakwenzayo. Lord, forgive them. Bawo baxolele. But there's something amazing. Kodwa khona ummangaliso He was not coming down from the cross. Akehle The emnqamlezweni. Bible says Ithi iBhayibhile yam he could have caught 10,000 angels, ngabe wabiza iingolesi ezimawakawaka destroy all those that were hitting him. ubashabalalise bonke But he ababembethelele, did not call them. kodwa zange azibize. Only he shouted, Kodwa wakhwaza Eloi, wathi Eloyi, Eloi, bawo wam, Eloi, bawo Thixo wam, lama sabachthani. undishiya ngantoni na? My God, my God, Thixo wam, Thixo why wam, hast thou forsaken me? undishiya ngantoni na? But it never came down from the cross. Kodwa akehle emnqamlezweni, It never came down. akehla. I heard them say, Ndamva esithi, Lord, unto thy hands Nkosi, ezandleni zakho I give ndiyawunikela my soul. umphefumlo wam. Even before he got there, Engekafiki kuloo ndawo he shouted, wakhwaza Now it is finished. wathi kugqityiwe, It is finished. kugqityiwe, It is finished. kugqityiwe. Therefore, in thy hands Ezandleni zakho I give my soul. ndiyawunikela And the umphefumlo wam. Bible says Ithi iBhayibhile the curtain ikhuselo was torn, ladabuka, was torn. lakrazuka. And that curtain Elakhuselo was prohibiting people lalivalela abantu from finding God. uba badibane noThixo. But this man, by dying on the Kodwa cross, le ndoda ngokufa emnqamlezweni giving down his life, ebeka ubomi bakhe the phansi, curtain was torn apart ladabuka ikhuselo so that everyone ukuze wonke umntu can have access to God. akwazi ukuxhumana What noThixo. manner of love is Uthando olunjani olu that a man uba umntu should lay down his life angeke beka phantsi ubomi for bakhe his friends? ebekela abahlobo bakhe. Jesus was not coming down from the UYesu wayezange ehle emnqamlezweni because he did not know how to come out. kube engakwazi ukwehla, It's just his love kodwa nje luthando lwakhe was so great lalulukhulu kakhulu that he could stay on the cross uba ahlale emnqamlezweni until all of us kude sonke are saved from the wrath of God. sisindiswe engqombeni What kaThixo. am I trying to say tonight? Ndizama ukuthini namhlanje ebusuku? The love of Jesus Uthando lukaYesu is greater than anything. lukhulu ngaphezu kwayo yonke The into. love of Jesus Uthando lukaYesu is greater than the love of your boyfriend. lukhulu ngaphezu kothando Your boyfriend lomfana. does not love you that much Umfana akakuthandi ngolo hlobo that he can die for you. uba angakufela, But there's one person that I know kodwa omnye umntu endimaziyo is not promising to do it. akathembisi ukuyenza, He's not promising to take a bullet for you. akathembisi uba angathatha ibhulethi He ngawe, has already taken kodwa it. sewayithatha ibhulethi ngenxa yakho. 12 of people in the building. Bakhona nabantu kule ntente. Jesus loves you. UYesu uyakuthanda, Jesus loves you. uYesu uyakuthanda, Jesus loves you. uYesu uyakuthanda. No matter what happens, Noma kwenzeka you ntoni, must know kodwa yazi there's one man. inye indoda His love is so great. othando lakho lukhulu. His name is Jesus. Igama lakhe nguYesu. Even tonight, Nanamhlanje ebusuku he has sent us usithumile to tell you uba sixelele that you are loved. uba uyathandwa, You are loved by Jesus. uyathandwa He nguYesu. has laid down his life Ubeke ubomi bakhe phansi for you. ngenxa yakho. Tonight, Namhlanje ebusuku it's your time lixesha to lakho love him back. uba umthande nawe, It's your time lixesha to lakho love Jesus back. uba uthande uYesu Because he loves you for real. ngoba uthanda He ngenyani, loves you for real. uyakuthanda. ngenyaniso. Jesus loves you. UYesu uyakuthanda. We are here to show you. Sizokubonakalisela. You don't have to die wherever you are trapped. Awudingi uba ufele kule ndawo obambeke kuyo. Jesus loves you to deliver you from the trap. UYesu uyakuthanda uba ukhulule kwelo gibe. Yabo namhlanje, even if I pray for one person, Today noba ndingathandaza nomntu omnye, my heart will be very happy. intliziyo yam yowugcoba. That in 2025, Uba ngo-2025 I was sent in Lesotho ndathunyelwe leSithole to tell somebody who feels uba ndizoxelela umntu ovayo that has not even experienced the greater love. uba andikaze ndidibane nolu thando olukhulu. Somebody who can die for me. Umntu ongafa endaweni yam. People can't give even their own kidneys. Abantu ngeke banike nezintso zabo. Jesus didn't even give a kidney, he gave his life. UYesu zange anikele ngentso kodwa wanikela ngobomi bakhe. Died for us. Efela thina. And the most shocking thing to me, Eyona nto endothusa kakhulu, he died for us when we offended him. Wasifela singaboni, And singamfuni, forgave us. futhi wasixolela. Died on our behalf so that we may live. Wafa endaweni yethu ukuze thina siphile. Can I shout as I feel? Ake ndikhwaze ngoba Wabafela bonke abaphilayo. He died for all the living, Ukuze abaphilayo so that those who live bangaziphileli bona. we no longer live for themselves, Kodwa baphilele yena. but live for the one Owabafela. who died for them. Jesus died on our behalf. UYesu wafa endaweni yethu. Jesus died on our behalf. UYesu wafa endaweni yethu Only to redeem our life from the clutches of hell. ukuze asuse imphefumulo yethu That is why esihogweni. today Yiyo loo nto namhlanje we will never rest ngeke siphumle until we tell the whole world ukuze sixelele ihlabathi lonke that there's a greater love. uba kunothando olukhulu. And that love Olo thando is the love of Jesus. luthando lukaYesu It's Kristu. the best love that you can ever experience. Luthando olukhulu ongadibana nalo. The love that does not judge you. Uthando olungagwebiyo. The love that does not condemn you. Uthando olungawehluleliyo. Even when you have messed up, Uba umoshile, offended God, ucaphulisa uThixo, receive His love. kodwa yamkela uthando lwakhe, You will be forgiven. uyoxolelwa. Your sins will be washed away Izono zakho ziyohlanjwa in the blood of Jesus. egazini likaYesu. He is not proving it. Akayazibonakalisi, He has already proved it. akazibonakalisi kodwa When he ziwazibonakalisi. remained on the cross, Xa wayehlala emnqamlezweni, when he went to that grave, xa wayesiya kwelaa ngcwaba, when he came out of the grave, xa wayevuka engcwabeni, now sitting at the right hand of the Father. ehleli ngasekunene sikababa. My brother, my sister, Bhuti wam nosisi wam, there's greater love kunothando olukhulu than your husband, olingaphezu lomyeni than wakho, your mother and your father, nomama notata wakho, than your children, nabantwana bakho, than your boyfriend and your girlfriend. nomfana nentombi. The love that is better than the love of a nation, Uthando olingaphezu kothando and lwelizwe your tribe and your society. nesosayeti yakho. It is called the love of Jesus. Ibizwa ngoba luthando olukuYesu. Jesus loves you. UYesu uyakuthanda. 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 And he loves you. Uyakuthanda. And he loved you Wakuthanda when you hated him. ungamthandi. When you were in your sins, Usezonweni zakho Jesus loved you. uYesu wakuthanda. That is why he died even before you asked for forgiveness. Yiloo nto wakufela ungekaxolisi. He paid the price Wabhatala ixabiso in full. ngokupheleleyo. Before you say, "Jesus, I love you," Phambi uthi Yesu he ndiyakuthanda, entered out of his life. wayenza ngothando lwakhe. But you must respond Kodwa wena phendula, on the love that has been displayed and exhibited. phendula uthando olubonakisiweyo. He died 2,000 years ago. Wafa kwiminyaka eyi-2000 When you're yagqitha, still living in your sin. usesezonweni zakho. Even today, you're still living in your sin. Namhlanje usesezonweni zakho, But the way has been made. kodwa indlela yenziwe. It has been opened. Ivuliwe indlela. Indlela ivuliwe. The way has been opened. Indlela ivuliwe. The way has been opened. Ivulela wena. It is opened for you. Do not die in your sins. Usufe ezonweni zakho. Do not die in your sins. Ungafeli ezonweni zakho. He forgave you Wakuxolela. before you ask for forgiveness. Oh, what manner of love is this? Inhloboni yothando olu. That a man should lay down his life Uba umuntu angabe ubomi bakhe for phansi his friend. ebekela abahlobo bakhe. Tonight, Namhlanje ebusuku as we stand on our feet, sibe ngeenyawo zethu. everybody, Wonke umuntu, sonke sima ngeenyawo. wonke umuntu eme ngeenyawo. Greater love, Uthando olukhulu, greater love uthando olukhulu is the love of Jesus. luthando lukaYesu. We left our houses. Sishemizi yethu. Only to tell you Uba sizoxelela. you are loved by Jesus. Uyathandwa nguYesu. Yemntanam nedadewethu yemfowethu, you are loved by My Jesus. brother, my sister, uyathandwa nguYesu. Respond Phendula to the greater love. kolu thando olukhulu. I will come tomorrow and start from here. Ndizoza ngomso ndizoqala apha. And I will say, Ndithi what shall save us uba intoni okosindisa if we reject ukuba sijongela phansi and despise sisengele phansi this type of love? What else? olu hlobo oluthando lunje intoni enye If we reject ukuba siyachasa and despise futhi sisengela phansi this kind of love, what else can olu save hlobo us? lothando intoni enye engasindisa. Sivala amehlo wethu. Let us close our eyes. If there's somebody in this tent Uba ukhona umuntu kule ntente who says, "Evangelist, othi mvangeli, I want this type of greater love," ndiyalidinga olu hlobo lothando olukhulu, please pray with me tonight. Thandaza nam namhlanje ebusuku. I never knew Bendingazi that God loves me so much uba uThixo undithanda ngolo hlobo that He gave His only begotten Son for me. uba anikele ngonyana wakho kuphela kwakho omzeleyo ngenxa yam. Uthando olukhulu. Today, Namhlanje I want to make a decision. Ndifuna ukuthatha isigqibo. I'm going to respond Ndizophendula by accepting the love of God ngokuba ndamkela uthando lukaThixo that has been exhibited already. Oselukhushiwe. If you are here, please, I want to see your hand. Uba ukhona ndifuna ukubona isandla sakho. Lift it high. I want to pray with you. Siphakamisele phezulu ndifuna uthandaza nawe. I see the hands. If you need this love, lift your hands. I see. Just lift them. Ndiyazibona izandla uba uyalidinga olu thando phakamisa isandla sakho. I see the hands. I see the hands. Ndiyazibona izandla. But the Lord sees your heart. Kodwa inkosi yona ibona intliziyo yakho. Lastly, Okokugqibela those that have lifted up their hands, abo baphakamise izandla zabo leave your chair and come to me. phuma kweso situlo uze apha Just kum. bold, leave the chair. Just come and take come. Ngongoyiki yiza Quickly, nje. come. Just come. Yiza. Don't worry. Those who have lifted them, just leave the chair and come. Abaphakamise izandla zabo suka kweso situlo. Come. Yiza. Leave the chair. Because there's an anointing in the building. Khona intambiso. Let's encourage the children come. Come on, come. Come. Even children, let them come. If they want to Abantwana come, let them babeze. come. What a manner of love is this? Hloboni yothando Close, olu. close, close. Ushers, please be fast. Thank you. Come closer to the pulpit. Don't worry, just come closer. Thank you. Greater love than this. Uthando olukhulu. Thank you, thank you, thank you. Thank you, they're fine now. Thank you. Ukhala bandela moshia thalabasi. Bazalwane bami, bosisi, bantwana, this is the best thing that you can ever do for yourself. Iyona nto enkulu eningazenzela yona le. To respond to the love of God. Uba niphendule othandweni lukaThixo. He loves you. Uyanithanda. Jesus loves you. uYesu uyanithanda. It's a serious matter. Yinto ebaluleke kakhulu. Come tomorrow, I will explain even further. Come tomorrow. Izani ngomso ndizoyichaza. What we are doing today, it's something that many they didn't do. Today they are regretting. Le nto niyenza namhlanje baninzi angabazange bayenze namhlanje bayazisola. But there are us. It's us Kodwa kho thina who took this decision. Today we praise God. Abathathe esi sigqibo namhlanje siyambulela uThixo. Let me come to my conclusion. Mandize kuvaleni. My wife was 14 years Unkosikazi wam wena 14 years when he came like this. Mhla wayesiza ngolu hlobo. When she came like this, she was 14 years. Mhla wayesithatha isigqibo wayefuna 14 years. Today, Namhlanje she's not regretting anything. Akho nto azisola ngayo. I don't know how old is she, but I don't know my wife. Andimazi uba ke ngomdala kangakanani. Therefore, what we have done today is the greatest thing ever. Ngoko ke le nto niyenza namhlanje yeyona nto inkulu. To respond to the greater love. Close your eyes and lift up your hands. Phakamisa izandla zenu. I want you to pray and lead them. Mntwana buya. Cela wenze lo mthandazo emveni kwami ithi Nkosi uYesu namhlanje ndilivile izwi lakho ndiyabulela. Ngoba ndize kule ndawo. Sukela namhlanje yiba yinkosi nomsindisi wempilo yam. Ndiyabulela Nkosi ngokundibhaqa ndibhadula. Sukela namhlanje ndincede ndiphilele wena. Ngegama likaYesu waseNazaretha, mpilo yam yonke iyongqina ngawe ngegama likaYesu waseNazaretha. Nisavala amehlo ndiyathandaza. Bawo, egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ngekho njengawe Thixo wethu onamandla, siyabulela ngale miphefumlo.